5 euro 'e pesielle, sì. Duje euro e ottanta 'a coca, duje euro e ottanta 'a coca. Oi ma, ma che stai facenno? Eh sì, tu sto a fare i conti, ma aggio da fare 'a spesa sta mese, secondo me m'hanno 'mbrugliato a me, i conti non tornano. Oi ma, è vero che stai 'o traffico? Sì, lui 'a fa sempre 'o scemo, fammi fare i conti e poi sì. Oi ma, ma chist'anno Babbo Natale nun è venuto a me. Ma a me 'na Befana vene. No, sì, a mamma, chillo Babbo Natale chist'anno nun è venuto, sai perché? Perché tu sai che quando stanno chilli posti bloccati, chiamata a papà, Babbo Natale, non ti preoccupare, chist'anno nun veniva, perché tu tieni 'a slitta, che tieni l'assicurazione, 'a coppa, aropp 'a passano poi, lascia sta, tu fatica cu sta cosa, nun faticasse ma tu fatica cu sta cosa, aropp pure i reni si trovano in mezzo a 'na via, come fanno? Vabbò, viene l'anno che vene, ca poi però 'a Befana vene, m'ha chiamata e ha detto, io vengo Carolina. Vabbò, ma allora rimango qua. Buonanotte. Buonanotte, se mo fumo n'ata sigaretta ma ho pure io, non ti preoccupare, ma fumiamo nu poco. Come cazzo la faccio la gazzetta a Cristo, non è che ne Solo ti timma poi tu. È pronto. Qual è la telecom? Ti ti so Carolina. Ma sienti? Eh, eh sienti, io ci fa la gazzetta a Ciruzzo però non tengo un euro. E mi può prestare 50 euro invece. E a 50 euro se pure poi ti do questo ci ha dato 1300 euro. Ja solo 50 euro non mi serve niente. Fammi andare a figli, dai, fammi a figli, grazie. Grazie, ti dico grazie. Vuoi che ce la fa? La via, Mi dispiace pure adesso con la tua figlia, ma... Allora, allora. Uè, grazie Carmen, non mi serve niente, grazie, grazie assai. Tu mamma porto il resto. Non ti preoccupare, supporto, non ti preoccupare, non ti preoccupare, ciao. Chi cazzo sono più 50 euro a questa? Sì, no, io vengo subito, va un attimo qua fuori, mi ha chiamato Bettina, ha detto, ma c'è una cosa importante, subito vengo, ti muovo, eh. Che cazzetto, tuo figlio, guarda perché mamma mia. A Befana è brutto, mi fa solo schifo. Uè. Se n'è fiuto capitone! Arriva a bozza la signora! Oi ma, Uè, Ciro! hai visto? La Befana mi ha buttato la gazzetta. Uè, hai visto? Però ma io sto un po' dietro. Quindi ma sta gazzetta te la regalo a te. 50 euro. Guarda, mi è morto, mo da mangi però, eh!